ah, sabik tu ah. Tunjuaklah ampek-ampek muka ruangnyo. 10, ko, sabik. Ko, merah ko, tandonyo. Iyo, iyo. Tolong diviral lah saketek, Wak. Ko lah ka dikirim ka anu, ko ka Jawa, ka Bali. Ya, ka bakirim pangulu, bakirim. Lah, tu, Wak. Elok-elok se lah. Lah. Sabanyak ko urang pangulu se nampak. Iyo. Ndak ado nan lain, yo. Situ lah tak nak. Kado surang Arab ko dek. Itu nan dalam karuang. Ungguak ni agak gadang sikit. Jaleh tu terpal apo jaleh si kardus ko? Naiak ka ateh. Dibuka barang awak kalau kardus tu. Buka kardus tu si Dei. Iko nan di anu ko dah? Nan di ateh tadi ko. Iyo. Kalau kurang, kalau awak iko iyo, tapi kalau ndak kurang, ndak usah. Kabek se lo. Ndak kardus itu tu. Ndak kurang tu, tu karung tu banyak lah tu. Yang double A. Nah, tantu ni, Den. Yang tadi. Pantang lawai tu je kesannyo. Tadi tu masuk lagi. Keluar tadi. Papan, papan ni apa? Papan. Di pantainyo. Kok banyak gaduah sudah? Nek, nek, nek lu. Alah, lubang tu, lubang tu. Alah, lubang sadonyo nak. Ndak, awak latakan tadi lah lubang tu, sabalun baisian. Emangnya dulu karung baru bakeluarnyo. Namo cucuak kan, saya naiak lua. Untuak dasarnyo tu. Lah, lah, lah. Mangai salah satu, nah. Habis ka awak. Tigo cucuaknyo ko. Ko samo je tu tipe. Yang C mungkin yang apo ko yang lah dikarungan ko. Dikarung tu dan yang di lua je. Oke lah, di atiang dalam karuang. Habis karung dalam tu. Habis. Ah, aku sini tu. Tu ado ko, tu ado karung, eh. Karung. Pas, pas. Kok rumah? Lain ni, Pak. Nak kalau jadi si anu. Rumah. Tagaan siko nawa ko. Tagak sakarang ko mah, itu letih ko dah. Agaknyo barapa tu? Barapa? Amueknyo. Itu, beko di hari terakhir tu, eh. Payah udah nahan beko. Cucuk bilang begini. Oh, dia masuk ada tu banyak, kan? Hah? Nah, tu banyak, anu, banyak. Payah bagi angkeknyo libek tu lah tu. Itulah. Banyak tadi. Tempat tu jagung tu. Ah, mantap tu. Taruih. Barapo kateh tambah amuah nak? Kecil-kecil ni, Bang. Tanang lah tu. Ni ombeng lu. Biar lu. Nak ni ombeng lu dah. Tinggi lu, dia nak. Lamo dah. Lamo dah. Jadi sasakan kombeng lu. Ya. Tunggu, tunggu. Hah? Mulai. Terakhir, terakhir, oh. Terakhir salah kardus tu, beko. Naik tu. Tunggu, tunggu. Barang-barang lunak. Terus, siap terus. Dipeti, dipeti. Alah, oh, cek lai. Ini dah. Iku lah mau. Bara karuang ni? Oh, banyak lai. Karuang ni? Tambah, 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 tambah. Alih dah, mau tu tong tu. Tong tu juga tu. Tinggi lagi. Ini dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan ni, deh. Yuk. Sembilan. Sampai di sana, Bang. Tunggu, tunggu, tunggu. Ah, sampai di sana. Jadi sana. Ayo, pas tu, ya. Lamo ko biasonyo dadam. Iya, maleh nanti. Awas. Kalau elok talampau elok bana, iya. Elok lamo, elok lamo. Elok lamo. Iya. Alah, elok awak pasti batua kadang-kadang, yo, iyo, kawan, yo. Kadang aja dah dulu, jan, jan nak, yo. Lamo awak nyaponyo, tapi inyo wangi baru, yo. Apa? Wah, dulu, ni. Ai, nak kita pesan semua, tapi. Di, dulu. Di. Oh, caliak dulu. Batumbuk itu di kayu. Ayo, oh, caliak dulu. Geser dulu. Indak nak apo nak kanan kaki, ah. Nan saketek tu. Siap. Kaki, aman. Nah. Tukang di, di, tukang basi di, tu lah. Awak anu seru dia. Nyo bana yang kato ikut turun nama dia. Setelah memasak itu. Alih lu kado. Oke. Tinggi. Kalau aku itu. Kado tu kalau lu. Kuat geser ka balakang dia. Tapi muik lu. Yo. Itu disusun baliak kan. Pasang ombeng. Yo, beko turun baliak kan? Ayo. Jadi. Yo. Setelah anu, pokoknyo ditutupi jo kan. Baralai tu? Lapan. Awak ni kata tu. Tujuah. Tujuah karuang. Tujuah. Ya, lapan lah. Ya, kalau karuangnyo lapan tu kan tanah-tanah. Yo, beko turun lewat rumah-rumah. Lah dipasang ombeng ko beko, ah. Yo, yo, ko kadus nak. Yo, bagus di sisi kadus. Yo, di ni tadi. Yo, dia kuat geser. Ndak, ya, ndak manyusun awak manutuik ombeng ndak bisa. Dicek, dicek, dicek. Dinaiak ka ateh dulu. Dicek, dicek, dicek. Ayo, itu, itu lah, itu. Iyo, beko kan dinaiak ka ateh awak nak mamuek beko tu. Kan baliak. di bawah. Ah, setelah ditutuik kan, ya, dia kardus konyo. Itu maksudnyo tadi. Kalau di ateh tu, apo, manurunkan mati sanang kan? Ayo. Kalau kini ko lalu manutuik balai kan? Aman kan, ndak ulang-ulang karajo. Boleh tu. Boleh tu. Tadi. Aduh. Nampak dah latihan. Berarti kalau kiek tu nak tahu. Wujud tu ada nampak. Di mana tak nampak? Kadang rokok di tangan tu, ambo jatuah aja. Tu, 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 tu. Tunggu, tunggu. Lah, lah. Apa tu kunjung lari tu, ah? Nama minta saya tanduk, buang kuniang aja. Oh. Saya tanduk, cek, buang lo kuniang ya. Itu nama tu, Bang, kecil kawannya. Ah, itu, oh, itu. Iyo, salah. Sebentar, sebentar, sebentar. Tigo lai. Cek lai. Oi, cek. Bara lai ko? Tigo. Ampek. Duo satangah, duo satangah.